Aksi cinta lingkungan juga ditunjukkan kelompok penyelam. Mereka melakukan transplantasi dan menanam terumbu karang di Kepulauan Seribu, Jakarta. Para penyelam ini tak hanya menyelam untuk menikmati keindahan bawah laut, tapi juga melakukan sesuatu yang bermanfaat demi menunjukkan cinta pada lingkungan. Ya, mereka melakukan transplantasi dan menanam terumbu karang di Kepulauan Seribu untuk memastikan pulihnya terumbu karang. Taman miniatur dekat dermaga Pulau Pramuka dan lokasi kunjungan spot wisata menyelam wreck dive di pesisir Pulau Pramuka menjadi lokasi fokus aksi para penyelam. Aksi pemulihan terumbu karang ini sekaligus untuk memperingati 60 tahun Perhimpunan Penempuh Rimba dan Pendaki Gunung Wanadri. Dari Kepulauan Seribu, Iwan Mohan, iNews melaporkan.